ja ilusat esmaspäeva teile! Täna võtan ma teid endaga kaasa kööki ja me hakkame koos valmistama lillkapsapüree suppi. Ma sain selle retsepti oma töökaaslaselt ja ma ei ole seda mitte kunagi varem teinud. Ma ei ole üldse ühtegi püree suppi varem teinud ja ma olen üldse köögis üsna saamatu, aga ma olen väga põnevil, et kuidas see välja tuleb ja kuidas see lõpus maitseb. Nii et kui sa oled huvitatud minuga kaasa kokkamast, siis jää vaatama! Ja siin ma koos oma supiga siis olengi. Ma ei ole veel ühtegi ampsu võtnud ja ma võtan oma esimese ampsu siis koos teiega, et teada saada, kuidas see värk siin siis maitseb. Oh, I like it. Kuulge, see on tõesti hea asi. Ma jäängi siia kaamerata sööma vist. Jaa. Nice! Ja selle tegemine oli tegelikult ülilihtne, kui välja arvata muidugi see, et ma pidin seda kõike video peale võtma, mis tegi selle natuke keerulisemaks ja võttis rohkem aega. Aga üldiselt on see tegemine tõesti super lihtne ja see maitseb nii hästi. Ma tegelikult natuke kartsin, sest et ma ei ole suur lillkapsa fänn, aga vau, tõsiselt vau. Aga ma loodan, et teile meeldis koos minuga siin esmaspäeva õhtul kokata. Kui te tahaksite veel mingeid selliseid köögivideosid näha, siis andke sellest kommentaaridest teada. Kui teile see video meeldis, ärge unustage pöidlaid püsti vajutada. Ja teie olge tublid nagu ikka ja näeme juba jälle järgmisel esmaspäeval. Tšau! And next up... Mul on tunne, et see on ikka keeruline.